Gaji 10 juta yang diterima dengan penuh rasa syukur jauh lebih nikmat dibandingkan gaji 1 juta tapi masih terus merasa kurang. Jero dasaran kawah icuk. Sejelas tuh. Bejelas deh. Nah, ada nak ci lelik lah. Kata-kata ciné nyakitin deh. FB, FB cang, status, status cang. Apa masalah ci sebenarnya? Sing perlu sebenarnya ci nge-up di Facebook tuh. Nyén benawang, makejang benawang 10 juta tuh lebih nikmat. Raga bersyukur daripada 1 juta kan berkurang mula seken keuangan adéné. Ci sing perlu sing up gitu, nyén benawang 10 juta tuh lebih berarti daripada 1 juta. 10 juta bersyukur lah. 1 juta pasti keuangan. Terus dija pelih cang? Pelih ci sing perlu nge-up tuh di Facebook, ben menawang. Cang nak ngomongin fakta. Misi kata-kata mutiara jero dasaran kawah icuk, ci né kawah icuk sebenarnya. Dija, dija kan begitu. Terus masalah ci apa sebenarnya nih? Sebenarnya sing perlu ci ngaé kata-kata. Pokoknya uyutang nih. Ci kan kena FB, FB cang, kayak maksud ci. Kan ci orang kata-kata mutiara tuh dasaran kawah icuk misi kéto. Makejang aku dua kadang lungang gumi Bali nih. Apa uyutang? Pak Yan, yang status. Kena-kena yang status FB, FB ya, status, status ya. Ya, kenapa ya nih komplain? Apa masalah ci sebenarnya? Ci netizen Indonesia banget ci no. Nah, mungkin saya minta maaf nih, saya cak nyama makerah. Gumi beka kéné. Makerah. Nah, cang pelih deh. Cang bo pelih, cang kan emosi, cang emosi, cang benepuk wong kéto kan mula besekan tuh 10 juta ajak 1 juta. Coba gati perbandingannya. Nah, cang bagi pelih. Status di Facebook lah nguyut. Sing, tapi cang pelih masih pion. Gara-gara status cang sih dadiné kéto no. Cang pelih, cang deh pelih, ci bén gitu pelih. Tapi kan cang masih pelih. Kan gara-gara cang status sih cang kan bagi pelih jak ci. Udah ci cang masih pelih, sing pelih. Cang pelih masih. Makanya gara-gara cang status sih. Cang né komen, cang né pelih. Ci bén ci. Benarnya kan cang bang ide pelih. Cang bang ide pelih, cang ide pelih. Nah, terima kasih nih, iya bang ide pelih. Nah, cang makasih pion ci bang mengingatkan cang pion. Cang, cang. Ide pelih tadi uyut. Cang makasih masih pion. Ci mengingatkan cang ci artinya. Cang bang orang makasih deh. Becang berterima kasih. Cang kan becang bang ide, ci bang ide pelih. Kan yang makasih masih Pak Yan. Cang nih berterima kasih Pak Yan. Cang main minta makasih masih karena cang pelih, cang ngurusin status ci udah ci bén becang berterima kasih. Cang ya ci ide pelih. Becang bang ide pelih, becang orang terima kasih ci bén ide pelih. Ci ide pelih karena mengomentari status cang, tapi cang masih berterima kasih karena ci mengingatkan cang pion. Kone ci kan cang pang cang ide pelih. Becang ide pelih, cai berterima kasih. Tapi kan cang ide pelih masih karena cang terima, harus cang berterima kasih. Harus cang berterima kasih. Cang masih berterima kasih karena cang berterima kasih. Ci mengingatkan cang. Facebook nyén tuh. Pelengannya ini dari kapokin pertama nih. Cai, Yan suba stres, teka uli Jakarta, cai. Gara-gara ci nih kan ngamul Pak Yan bin. Gara-gara ci, ci, ci harusnya ci ngomongnya santai, ci nggak di ci ngegas. Ci ini nelik kan matan ci nelik malunan. Jangan mula nelik, sing manas ki cang nelik matan cang eh. Kan mula kéné matan cang eh. Ya, Mas. Nih kan? Makanya ci becang ide pelih, ci dan mesti ide pelih, men cang bang ide pelih. Merasa salah, Mas, piot ci. Masa ulian status raga kéné, ulian Facebook raga miagan kéné. Hapus sana status. 10 juta aja 1 juta, 10 juta tuh. Becang begini pelih, cang mau minta maaf. Ci bén minta pelih, ci bén minta maaf. Waduh, ini raket kok bisa di sini? Mahal ini. Ini, ngapain dari sana saya dengar ribut-ribut? Ya. Tidak punya malu apa? Status FB, status FB. Marah. Udah, saling minta maaf. Jangan bertengkar aja. Kan sing ada cang ngorin ci marang ngentung-ngentung gitu. Nih kan ngentung nih. Cang. Ngorin cang mau di beten duduk anak balang di beten kan sing ci baan cang negak dini cang. Cang sing gitu-gitu. Pak Yan, ci benar. Ci benar, ci benar. Jelas, jelas. Status ci mulai uyut, dia mulai status ci.